semuanya. Angga. Angga ini brother semua. Ditunggu-tunggu loh. Lu jangan datang kelamaan, kita ngomongnya panjang banget tadi. Raya. Halo. Halo. Terlalu manis. Kau. Untuk dilupakan kenangan yang indah. Maaf loh. Nganggu aja orang lagi berduaan. Mondi ketemu neneknya. Bapak baik. Mondi maaf ya, kita udah gak bisa pacaran lagi. Bro. Ya Allah Tuhan. Manggilnya jangan tante, Umi ya. Oh iya, Umi. Anak jalanan. Ini udah pada datang nih, gimana nih? Teman-teman, sebelumnya gue sorry banget nih. Tadi gue gak sempet bantuin kalian. Tapi gue yakin kok tanpa gue kalian pasti berhasil kan. Iya dong. Ya iyalah, lu pacaran mulu sama bebek Mel-Mel. Aduh. Oh iya Yan, aduh. Lu kenapa gak ngajak Meli kesini sih? Ya udahlah, lu kan tau sendiri nyokap bebek gue gimana. Lagiin biarin aja bebek gue istirahat di rumah. Biar gue bisa larak lirik sahabat dahsyat di sini. Genit ya. Aku bete, Stephen William ngeliatin aku terus. Jessica, kamu mau kemana? Mau ke belakang. Momon, baik-baik ya. Awas kalau kena hujan nanti kamu... Udah ya. Boy. Maaf ya. Kebaranku. Sampai ketemu ya. Guys, tolong kita ya. Semoga kalian berhasil ya. Please. Siap, oke. Okay. Siap. Oke. Okay. Mon, gimana? Aman gak? Ya gue rasa sih aman boy. Cuma sekarang gini, Black Cobra, Spider sama Adriana kira-kira bakal balik lagi gak nih? Bentar, gue terawang dulu. Oh, wah, kalau menurut penerawangan gue, mereka gak bakal datang lagi ke sini. Itu pasti itu, kalau gue udah menerawang sesuatu itu pasti. Tenang aja. Sotoy. Kayak gaya lu emang ya. Bukannya sotoy, pasti lu lihat aja. Tapi kayaknya sih mereka gak bakalan dateng nih. Dari kelihatannya sih emang mereka gak bakal muncul nih. Semoga aja sih ya. Nyerah duluan kali. Ya kalau memang mereka dateng, lu tenang aja, lu pada duduk manis biar gue yang ngadepin mereka. Semuanya. Hei Re. Hei Re. Ada Re. Boy, udah beres semuanya kan? Udah Re. Kamu tenang aja ya. Makasih ya Boy, kamu selalu bisa bikin aku ngerasa tenang dan nyaman. Masa sih? Emang bener. Oke ya Re. Rev, kamu emang penyempurnaan hidup aku. Really? Iya beneran. Emang Ian sama Meli. So sweet ya. Kalau gua sama bebek gua itu cintanya selalu terjaga. Karena cinta gua sama bebek Mel-Mel itu bagaikan kesempurnaan cinta. Res.